Kuidas see hüpe täna läks? Kuule, putsi läks ikka. Ma loodan, et spektakulaarselt. Üks tüüp võttis vale gripi ja siis ta hoidis seda lahti lasud. Ja siis Marko lendas sentrist välja ja kangutas ta sealt lahti. Pani õige koha peale ja siis läksime edasi hüppega. Aga muidu on okei. Vot selline hüpe jäi siis filmimata praegu.